anhte asak hkrung lam a pandung gaw hpa baw re ai, dai hta sha n-ga, anhte a lit ni hpa baw re ngu hpe atsawm hpa chye na yang she i, anhte asak hkrung hkawm sa lam gaw mung, grau nna lachyum rawng ai, namnak rawng ai asak hkrung hkawm sa lam gaw i, anhte hkawm sa lu na rai nga ai. A lu mi pyaw ai, jahpawt manap rai u ga law, jahpawt manap hta kalang mi bai Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm n-gun la na matu, lata da ai Chyum daw gaw, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 9 kaw na 10 rai nga ai. Anhte ndai Chyum daw hpe hti yu ai shaloi e, Madu Yesu Hkristu hku na gaw sumsing mungdan hkringhtawng nga ai, shi a kashu kasha ni, shi kaw hkan nang taw nga ai sape ni hpe e, shaga taw nga ai, sharin taw nga ai ahkying aten rai nga ai. Ndai mungga a ga baw hpe mung sumsing hkringhtawng dagraw ai ni ngu na e, ga baw jaw da nngai. Anhte hkringhtawng ngu tsun ai shaloi gaw, anhte Hkristan ni hku na, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan nang ai sape ni hku na gaw, anhte a hkringhtawng gaw lahkawng rai nga ai, sumsing mungdan kaw na, sumsing Karai Kasang up hkang ai sumsing mungdan a sumsing hkringhtawng dagraw ai ni mung re ai, dai hta sha n-ga, anhte mungkan ga kaw nga ai majaw i, anhte mungkan kata kaw na masha ni mung re ai majaw, anhte mungkan a ndai hkringhtawng ni hpe mung, anhte mungdan masha i, ngai gaw ndai Singapore mungdan kaw na re ai majaw, Singapore mungdan a hkringhtawng hpe mung ngai dagraw nga ai. Rai timung, anhte grau na ahkyak ai ndai sumsing hkringhtawng a lam hpe e, anhte atsawm hpa chye na na ahkyak ai, hpa majaw nga yang, anhte gara kaw mi rai tim, gara mungdan kaw na masha mi rai timung, ndai sumsing hkringhtawng dagraw na gaw grau na ahkyak nga ai, ndai hpe chye na ai shaloi gaw, anhte a n-gun marai atsam gara kaw e jai lang ra na, anhte a ahkying aten, anhte asak hkrung lam a pandung gaw hpa baw re ai, dai hta sha n-ga, anhte a lit ni hpa baw re ngu hpe atsawm hpa chye na yang she i, anhte asak hkrung hkawm sa lam gaw mung, grau nna lachyum rawng ai, namnak rawng ai asak hkrung hkawm sa lam gaw i, anhte hkawm sa lu na rai nga ai. Dai ni na ndai Chyum daw kaw gaw, Madu Yesu a sape ni hku na gaw, Madu Yesu hpe gara hku akyu hpyi ra na ngu na shanhte gaw san taw nga ai, gara hku i akyu hpyi, shanhte hpe kadai sharin ya ai kun, n sharin ya ai kun i dai n chye ai. Rai tim, ndai gaw Madu hpe gaw shanhte gara hku na anhte ni akyu hpyi ra na kun ngu na ndai gaw san ai ngu hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, ndai kaw e Madu Yesu Hkristu hku na gaw shi a sape ni hpe sharin ya ai, ndai akyu hpyi ga re ai, anhte yawng hkra hte ma ndai akyu hpyi ga hpe chye ai i, ndai hpe e, nawku kaw mung, anhte galoi mung, Yesu sharin ya akyu hpyi ga ngu na, anhte ndai hte nawku ai rai nga ai, ndai hpe, ndai Chyum daw hpe hti mayu nngai. Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 6 daw kaji 9 kaw na 10. Dai rai nna, nanhte gaw ning ngu akyu hpyi mu, sumsing lamu na anhte a Wa e, na a amying nsang chyoi pra nga let ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, anhte shawng nnan hti wa ai shaloi, i grau nna gaw, Madu Yesu Hkristu hku na shi a sape ni hpe ndai akyu hpyi ga sharin ya shaloi, ning ngu hpyi mu i, sumsing lamu na anhte a Wa i ngu hte, ngu ai hte shawng nna hpang ai, hpa majaw nga anhte kadai hpe akyu hpyi taw ai, i anhte akyu hpyi taw ai gaw, kaja wa dang di lu ai wa re kun, anhte akyu hpyi ai, akyu hpyi ai ga ni hpe na ya lu ai re kun, i ndai hpe i madun taw nga hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, ndai gaw i, dai ni na mungkan hta, ndai zawn re na, n-gun kaba ai ni gaw, n-gun kya ai ni hpe dang sha ai, ndai hta sha n-ga i, n tara ai lam ni law law hkam sha wa ai shaloi gaw, ndai mungkan na, ndai mungkan hkringhtawng kata kaw sha anhte nga sa na i, ndai gaw yawng hkra hte rai sai i ngu na anhte myit chye na re. Rai tim, anhte a myit mada shara gaw, dai sumsing lamu kaw e Karai Wa, anhte a Karai Wa nga ai ngu hpe bai dum ai shaloi gaw, ndai gaw anhte a matu myit mada shara kaba langai rai nga ai, ndai mungkan a, mungkan kaw sha i ndai htum mat na n re, anhte galaw ai lam ni, ndai lam ni gaw yawng hkra hte mu ya ai, chye ya ai wa nga ai, sumsing mungdan kaw e, sumsing lamu kaw na yu taw nga ai, anhte a Karai Wa nga ai ngu hpe Madu Yesu gaw ndai gaw tsun da nga ai re ai. Anhte ndai hpe yu ai shaloi gaw, sumsing lamu na ngu yu taw nga ai ndai anhte a Wa gaw i, dai Karai Kasang Dai Karai Kasang gaw anhte a Kawa, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe bau maka ya ai, anhte hpe yu nu lu hku ai, ndai Kawa re ngu hpe, Madu gaw shi a sape ni hpe tsun dan ai, ndai gaw yu ai shaloi, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, anhte Karai Kasang a mying ningsang gaw, kaga mying ningsang, kaga mying gara hte mung, mungkan ga na kaga gara mying hte mung n bung ai, ndai gaw chyoi pra ai, san seng ai Kawa re ai hte maren, shi a mying ningsang galoi mung chyoi pra nga u ga, shi a mying ningsang i grau htum nga u ga, ngu na ndai shawng nnan i shakawn ai, shi hpe shaman ya ai hku nna i hpang ai rai nga ai. Ndai sumsing lamu kaw na ngu ai shaloi gaw, ndai sumsing mungdan a hkringhtawng hpe tsun taw nga ai, sumsing mungdan kaw nga ai, anhte sape ni hpe ma dai hpe sharin, Yesu Hkristu du ai shaloi, sumsing mungdan gaw du sai ngu na Madu Yesu tsun ai, shi du wa sai hte, shi dai kabu gara shiga hpe e gun let, shi du wa ai shaloi shi tsun ai, sumsing mungdan du sai, du sai, shi hte arau du ai. So, anhte kalang lang i ndai hku myit yu ai shaloi, sumsing mungdan ngu ai shaloi gaw, i shara langai mi, i, o, grai na tsan ai shara, anhte n chye lu ai shara langai mi ngu na anhte myit ga na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hku na shi sa wa ai hte, ndai shi a kabu gara shiga hte Karai Kasang a mungdan a lam hpe shi la wa ai shaloi, i sumsing mungdan gaw ya du sai ngu na tsun ai. Ndai gaw hpa baw i nga yang, anhte yawng hkra hte i Madu a sape ni tai ai hte maren, Madu a hpang hkan nang ai yawng hkra hte gaw, dai shara hta i, anhte nga ai shara hta i, dai gaw sumsing mungdan rai nga ai. Sumsing mungdan ngu ai shaloi gaw, anhte shada da i, dai gaw e, sumsing mungdan ngu myit da yang i, anhte grai na pyaw ai, ngwi pyaw ai, ndai zawn re lam ni hpe anhte mu na re, i, anhte myit yu na re. Sumsing mungdan ngu ai gaw i, anhte shada da pawn ba hkat ai, anhte shada da tsawra hkat ai, karum kahtau hkat ai, gara shara kaw rai tim, dai gaw sumsing mungdan rai nga ai ngu, Madu Yesu Hkristu hte arau re ai shara i gara rai timung, Madu a ndai mungdan kata na masha ni hte maren anhte gaw nga sat nga sa ai shaloi, dai mungdan gaw, dai masha ni gara shara kaw nga ai rai timung, dai kaw gaw sumsing mungdan rai sai. I anhte gaw ndai lam hpe i chye na ra ai rai nga ai, Karai Kasang up hkang ai shara, i shara ngu na mai tsun ai, Karai Kasang up hkang sai shara, Karai Kasang a tara hta awng ai ni nga ai shara kaw, gara kaw rai timung, dai gaw sumsing mungdan rai nga ai. Hpang langai hku na gaw, ndai daw kaji 10 kaw tsun da ai hte maren, i na a mungdan du wa ru ga, anhte ndai akyu hpyi ga hpe galoi ma anhte hpyi na re ai, anhte ndai hpe i galoi hpyi, galoi mung hpyi ai shaloi, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik nga na matu, anhte akyu hpyi ai. So, ndai hpe akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang a myit gaw ndai shi up nga ai, ndai sumsing mungdan gaw galoi mung dik taw nga ai. Karai Kasang myit dai hku i, Karai Kasang a yaw shada lam hku nna i, shi a ndai lamu kasa ni hte i, ndai sumsing mungdan kaw gaw dik taw nga sai, anhte ndai ga ntsa kaw gaw dik taw nga ai kun i, anhte gaw akyu hpyi ai shaloi i, dik wa u ga, ngu na akyu hpyi ai rai nga i, dai shaloi gaw anhte ndai dik wa u ga ngu tsun ai akyu hpyi ai shaloi, ndai hku dik wa u ga, ngu na n-gup ga hte sha tsun dat ai re ai kun? I, dai hta, dai n re yang gaw, anhte kaja wa nan dik wa na matu, anhte nan i actively dai kata kaw e shang lawm nga ai re kun? Ndai hpe ma, ndai akyu hpyi ai re yang, anhte bai myit dum na lam nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw tsun kau ai sha n re i, ndai gaw Madu a myit dik wa u ga, mungkan ga ntsa ma dik wa u ga ngu tsun kau ai sha n re. Anhte nan Madu a myit dik wa u ga, i, mungkan ga ntsa ngai nga ai shara, ngai tsap ai shara kaw e Madu a myit dik wa u ga, ngu na, i, anhte gaw galaw hkawm sa ra ai rai nga ai. Anhte ndai kaw e Madu Yesu Hkristu hku na dai shawng kaw, i, ndai bum ntsa na tara hpe anhte yu ai shaloi, ya, Mahte kabu gara shiga laika i daw kaba 5 kaw na 7 ndai lapran kaw gaw, sumsing hkringhtawng dagraw ai kashu kasha ni gaw gara hku nga sat nga sa ra na, i, mungkan ga ntsa gaw gara hku nga sat nga sa ra na ngu tsun da sai hte maren. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe ma, ndai mungga hte n-gun jaw mayu ai, anhte ni gaw mungkan ga kaw nga taw nga ai ni rai timung, sumsing hkringhtawng dagraw ai ni rai nga ai, kashu kasha, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai hte maren, Karai Kasang a mungdan, ndai mungkan ntsa e, anhte tsap nga ai shara, anhte nga ai shara hta e byin na matu, sumsing mungdan de na matu, anhte ra sharawng ai ni rai ra ai, dai hte maren, Karai Kasang a myit dik wa na matu, anhte nga ai shara hta, anhte mungkan ting hpe e galai shai lu na matu, anhte n lu galaw ai rai tim, anhte nga shara, anhte a uhpung uhpawng hta e galai shai lu na ni, anhte law law mai galaw nga ai, ndai kata kaw gaw, gara hku galaw na nga yang, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai, sape tai ai shaloi she, ndai galai shai ai lam ni, anhte a uhpung uhpawng a matu, anhte a amyu sha ni a matu, anhte a mungdan a matu, galai shai lu ai ni, byin tai na rai nga ai. Sumsing mungdan gaw anhte ndai sumsing hkringhtawng dagraw let shaman nna e, ndai magam amu ni hpe galaw mat ai ni kaw sha, ndai sumsing mungdan gaw, ndai shara e, sumsing mungdan gaw anhte du na rai nga ai. Dai rai majaw, ndai lam hpe bai myit dum let, dai ni na anhte sak hkrung hkawm sa wa ai ahkying aten hta mung, ndai lam hpe myit nna i, Karai Kasang a kashu kasha langai, sumsing hkringhtawng dagraw ai, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai sape langai re hte maren, dai ni ngai gara hku dai hkringhtawng hpe e shaman na, dai ni gara hku e dai Karai Kasang a myit dik wa na hku ngai sak hkrung hkawm sa na, nye a akyang lai lai ngai tsun shaga ai lam, masha wa hpe e mara raw ya ai lam, masha wa hpe e tsawra myit madun ai lam, masha wa hpe karum kahtau ai lam, ndai zawn re ni hpe ngai gara hku madun ra na, ngu ai hpe anhte myit dum let ngu, ndai Madu a mungdan du wa na hpe i anhte la nga ai, sumsing hkringhtawng dagraw ai sape ni, Hkristan ni tai nga ga, ngu ndai mungga hte n-gun jaw dat mayu ai. Na la ai mungga a ntsa mung, grau nna chye na hkawn hkrang ai hte, tat tut hkan nang hkan sa lu na matu, dai Chyoi Pra Wenyi anhte yawng hkra hte hpe chyeju jaw ya nga u ga law.